Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni piareerpugut. Tassuugunnguaq unammisut angutini Norsaq HC Aasianniit aamma Nuuk Nuummeersut aallarteqqissapput. Unamminerup immikkoortup siulliup naammassinerani Nuuk aqqanileraarlutik siuaqqapput, Norsaq HC-miut arfineq-pingasoraartut. Nuup arsartut sungiusaasui oqaloqatigilaarnikuuai, qanorooq suniarpanngooq. Tassa Nuummiut sungiusaasuat Jens Bang oqarpoq, muminnissaq sioqqullugu ingerlanertik taanna ingerlatiinnassallugu taanna ajunngitsutut nalilerpaa, kisiannili periarfissaq takkuppianngitsoq isertitseriarpallattarnerat taakku pinaveersimatinniarpai. Muminnissaq sioqqutilaarlugu tulleriinnarnik marlunnik taanna pisoqareermat muminnermi tamakku eqqartorsimavaat. Taava Norsaq HC-minngaanniit eqqartorpaat muminnissaq sioqqullugu arsarnertik ajunngilaq, ajunngitsutut nalilerpaat arsap apuunniartarnissaa, taanna kisimi målmandi qanoq nikeriarnersoq takulluaqqaariarlugu iserteriartarnissaa eqqartorsimavaat. Sinneragooq pissusissamisut ingerlagaluarpoq. Nateq aallarterneqalaallassaaq. Miki Johnsen aallarteqqaartuuvoq, immaqa Gustav Ostermann Egede qasuersaartilaaqqaarniarsimavaat. Målit 19-it minutsit 30 siulliit ingerlaneranni isertut amerlagisassaanngillat. Tassani aamma arsaq tamarmi immikkut målimiittugissaaramik. Aammalumi assersuisut sulilluarlutik. Ludvig Svendsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Nuuk målinik sisamanik siuaqqatilerpaa. Nuummi assut aamma ingerlalluarput. Taatsiarpoq Petersenip arsaq attoraluarpaa kisiannili iserpoq. Inuujuk Ostermann Søholm uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Assut Norsaq HC-miut systemit arlallit sungiusarsimavaat pissartanngorniunnissanut piareersarnerminni nuannivissumik tunioraassinnarlutik isertitseriarnissamut periarfissat pissarsiarisarlugit. Tassa taamaappoq. Sungiulluarsimarpasippaat nangaanngivillutik ingerlattarpaat systemit akunnattoorfeqaratik. Ui! Titarnerup qaangerneqaqqusaanngitsup iluani Muusaraannguaq Ostermann Søholm nikorfagaluarpoq. Assorsuaq arsarluarpoq Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Qeqqata tungaanut ingerlanniartuusaariarlugu. Ajunngivissumik inissippaa. Muminnermi eqqartorsimassatik eqqaamaliarluaruatsiarpai. Målmand qanoq nikorfanersoq takulluaqqaariarlugu. Taatsiaq oqaluttuarpoq unamminerit siulliit naligiiffiuallaarnikuunngimmat imatut pissangavallaarsimanani, unali unammineq aallartilermat allaat merianngunertalilaarlugu pissangasimanerarpoq. Ui. Naluara aamma dommerit soorunami muminnermi dommerit eqqartuisarput assigiinngitsunik muminnissaq sioqqullugu. Mikkilip Inko Iinaatik patittoorami minutsini marlunni taasitigivaat. Taanna måleriarnissamut ungasinngaatsiarmat taama sakkortutigisimakassarnissaanut pisariaqanngikkaluarpoq. Norsaq HC akisinaarsinnaavaa qanilliallannertik, qanilliallakkaluarnertik taamatut kinguaallassinnaassutigigamikku ikinnerussuteqarnertik. Louis Svendsen aportaavoq, taavalu Norsaq HC nukinguteqarani. Maanna arsamik ingerlatsiniassasoq ilimanarpoq. Aap, kisianni aamma tassa Norsaq HC ikinnerussuteqaraangamik systemini ingerlatsisarput. Ikinnerussuteqaraluarlutik taamatut akeqqat imaluunniit unammisat assersuisui avissaartuutsissinnaasarpaat imminerlu periarfissamik pissarsillutik. Kuutak isornartorsiut tungerpiaaniissinnarluni maanna qeqqata tungaanut ingerlavoq. Taatsiaq ataaniittut nukittuffigerpasinnerugamik aamma. Aamma una vinkeleqarpianngitsumik talerpiullunili isertitseriaraluarami målmandimut ajornarpallaanngitsoq tigissallugu. Eqqissillutik isumaqatigeeqqaariarlutik arlaannik ingerlatsinissaminnut Nuummiut tunioraannertik maannakkut ingerlateqqilerpaat. Ajunngivissumik Muusaraannguaq Ostermann Søholmip unitsippaa Miki Johnsen isertitseriarniassalluni periarfissarsiulersoq. Miki Johnsen. Nuuk 13-eraartillugu isertitani siulleq isertippaa. Miki Johnsen. Norsaq HC arsartut tamarmiuleqqipput. Taakku isuata tungaanut ingerlateriartarnerat tulleriit marluk iluatsinngitsoreersut ilimanarpoq, saassussinermi tullermi Norsaq HC immaqa allaanerusumik isertitseriarnissaminnut periarfissarsiussasoq. Illuanooriaannaapput. Nuummiut tunioraannerat sivitsulersoq. Miki Johnsen aamma nalaani assersuisoq. Mikimik minnerulaarami. Miki soorlu aamma taanna atorluarsinnaassagaa. Mikkel Ostermann aamma Inko Hansen uani unamminermi imminnut unammilaavissorput, unamminerup iluani unammineq. Unammineq, aap. Uteriippasittuinnaalluni. Ui! Uteriippasittuinnaapput. Mikkel Ostermann isertitseriartarnermini suli maannamut iluatsitsinngilaq. Aap. Tassa qaqutigoorpoq Mikkel susaartarnera suli isertitsinngilaq uani unamminermi. Immaqa arlaannik apuutissagunarsivoq. Siulliit immaqa isertissinnaasuuguni sisiiginnalersinnaassagaluarpoq. Seeqquni tummaqqanermini sangutittoorunaramiuk takanna anniartupilussuuvoq Musaarannguaq Ostermann Søholm. Aajuna. Peqataaqqissinnaajunnaassappata. Aamma immaqa Norsarmiut malinnaataangaatsiassaaq. Dan Nielsen, Nuummiut paarlatsissamaataasa ilaat uani unamminermi arsaqataasinnaanngitsoq. Ikiukkiartorluni takanna eqisimaariartoqataavoq. Taanna tassa eqeqquminit saaneq arlaannik napisimagami. Taava maannakkut Hector Lennart Sørensen isertinneqarpoq Norsaq HC-mi. Takuuk. Mikkili. Iserteqaa. Aamma inuttaa nuannaaqaaq. Norsaq HC aqqanilaartillugu siullermeerluni isertitsivoq nummer 23, Mikkel Østermann. Takussavarput Musaarannguaq Ostermann Søholmip uani unamminerup sinnerani arsaqataasinnaajunnaarnerani Norsaq HC-p arsamik tunioraannerata sukkassusaanut arlaatigut sunniuteqassanersoq taamaariaannaavoq. Taamaariaannaavoq. Tassani Hector aamma perujukkiga ippassigami suli isertissimasoq takunngeriarakku. Inuttaa oqarpoq pisariaqaliuppanngooq aatsaat iserimaarami. Inuk Ostermann Søholm uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamalu Nuuk 14-ertillugu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq imaluunniit ajattaasoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Isertitseqalertoqarnerani. Takannalu UC Ole Christian Fritzen isertinneqarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm ataasiarluni straffemik isertitsinngitsoorluni sinneri marluk isertillugit. Sisamassaat isertippaa. Norsaq HC aqqaneq-marloraartillugu arfinilissaanik isertitsisuuvoq nummer 33, Inuujuk Ostermann Søholm. Taamaalilluni målinik kiassutaasut marluinnaajuarsinnarput. Norsaq HC-minngaanniit aamma maannakkut isertinneqarsimavoq Simon Thorleifsen nummer 7-mik kiatilik. Tassa isersimaqqaartut ilungersugaatsiarnikuugamik taamaattumik. Qasuersaalaarnissamut pisariaqartitsissagamik Norsaq HC-minngaanneersut minutsit 30 siulliit nukippassuit atornikuugamikkit. Muusaaranguaq ajorsimanani aakkanna paanimi iseqqippoq. Immaqa tupanneq aamma sunniuteqartarami. Oj. Aqqanuka takanna ulapippoq. Taatsiaq. Poul Villadsen. Soorluuna Nuuk ajugaassappat matchvinnerinngoqqajaalersoq. Tassa Taatsiaq. Arsaq isertissarparujussuit assernikuuai. Assut målimiilluarpoq. Arsarluarnerpaatut toqqagaariaannaavoq. Tassa. Ilimanaannaavoq. Piffissaqartorujussuugamik Norsaq HC ulapippallaarnereersaarluni piguni suli angummanneroriaannaavoq. Minutsit 18-it tunulaarlugit suli piffissaraat minutserpassuupput. Suu, assammik arsarnermi piffissivik ingerlanerani mumitseqariataartarpoq. Ui. Taatsiarput Villadsen nikorfarusaaginnarluni utaqqigamiuk. Ajornartorsiutiginagu asserpaa. Nuuk arlaatigut iluariarniarnerpa. Gustav Ostermann Egede isertinneqarsimavoq, Ingo Hansen isertitseraluarpoq. Iluatsinnagu. Uusaaranguaq Ostermann Søholm pingajussaani isertitsissuni målimi nikingassutaasa ataasiinnannguatsippaa. Nuuk team timeout. Takanna Nuummiit suna eqqartornerpaat. Tassa Norsaq HC appakaattaqattaartorujussuanngorami assersuinerminni isumaqatigiissutit inisseqqinnissaat Nuummiut pisariaqartikkamikku. Norsaq HC iluatsikkiartoramiuk taanna taamaallaat arsap apuuttarnissaa. Inissikkunikku. Suu. Angummassinnaaqquttoorput. Kisianni aamma saassussinermi eqqarsarluarnissaq soorlumi aamma sungiusaasuat piumasaqarpalikkaa Nuummiunut. Arlaatigut qasuneq sunniukkiartulersimassappat aamma tamanna kukkullattaalernerni kinguneqartarami. Aap. Minutsit 30, minutsit 43 maanna ingerlareersut. Tamarmik nukippassuit atornikuuaat Norsaq HC-p aamma Nuummiut. Tassa aallartikkamimmi aamma arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlagami. Taamaakkami qasujartorneq massakkut takkutilerunarpoq. Norsami målimiittoq Inukitsoq Søholm aamma assiilluataavittarami. Atagu takoriartigu arsaq una målinut isissanersoq. Unammisut naligiilersullugit. Minutsit 14 ingerlareerkatapput mumereernermi. Ui. Tunniullualaavikkaluarpaa. Susimanerpoq takanna. Knud. Skifte. Skifte. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kingusinaarfigigamiuk Muusaaranguaq Ostermann Søholm qaangeerialersoq aamma assortuerpiarani aniartorpoq. Aap. Ataguli Norsaq HC amerlanerussuteqarnertik atorluassanerat takussuarput. Muminnissaq sioqqullugu amerlanerunertik atorluarnikuuaat. Sikaavinngooq taama sunaasimassanerpoq. Sikarimik. Sikarimik. Aap. Qularnaatsumik. Avanngaarpalinnermut Aappaatsoorakku. Aap. Taanna sikariuallaanngilaq aatsaannguaq. Sikaaviuallaanngilaq. Aamma taanna. Nuuk nukinguteqarpallaarani tunioraateruusaarnissaminut pinialinnguatsiarpoq. Tassami aamma ulapilersooramik, ikinnerigami. Ulapilersooramik Norsaq HC aammalu. Aap. Assersuisut qanittuararsuanngorlugit arsamik ingerlatsillutik. Suu, taamaakkami iluatsitsinngitsoorput. Immaqa angorusunnermut. Hey! Oskar Ostermann Egede. Uani unamminermi arfineq-pigissaaq isertitsivoq. Arfineq-aaqqissaamik isertitsisuuvoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Suli sekundit tamarmik qaangerneqaqqusaanngillat, qaangerlugu nikorfagaluarpoq. Aap. Inuk Søholm. Assut taakkua takunngitsooqattaarpaa illugiinni. Aamma aportaagunaraluarpoq. Killerpiannguaniikkami, aap, aportaatinneqanngippat straffiusussaalluni. Aajuna. Naamik. Inku qaangeqqagunanngikkaluarpaa. Kisianni tassa iserpoq. Mikkel Ostermannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Oqarsinnaavoq aatsaat aappaat, ilaa. Suu. Unamminerni allani isaatitsingaatsiartarami. Måli nikingassutaasoqataasoq. Minutsit 13-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Inuujuk ilaminit sassasinnerutillugu assersuutippaat maannakkut Gustav Ostermann Egede eqqumaniarfigisorujussuugaat. Nuummiut tamarmiuleqqipput. Tassa muminnissaq sioqqullugu Gustav Ostermann Egede akornusersorneqarani siumut arpariarnissaminut pingasunik allornissaminut periarfissaqartarami maanna akornusersornerumaalerpaat. Unammisut naligiilerput. Norsaq HC-minngaanneersoq Simon Thorleifsen isertitsimmat. Tassa Nuummi arsartuut ataassassarluni Muusaarimmi Ostermann Søholm immikkoorigami taamaasilluni 5 mod 5-ileriaramik aamma inissaqarluarneruneramik. Norsarmi aalassareqigami immaqa taamatut Nuummi assersuissaginik, assersuiniarpata iluaqutaaginnarsinnaavoq aamma Norsarmiunut. Nuummiut misilittagartoqaat kisianni uani unamminermi Norsaq HC-minngaanniit unammilluarneqaqigami tamanna arlaatigut pissangalaalernerani kiuneqassanersoq pissanganarpoq. Aap, una arsaq isertissinnaasuugunik Norsarmiunut aamma pinngitsoornani eqqissiallaataasinnaasoriussuuvoq. Taavalu Muusaraannguaq Ostermann Søholm immikkut paareqqilerpaat. Minutsit 11 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taanna immikkut paaritittortaqarneq immikkut piareersarsimaffigissanerpaat. Miki Tuuku nikorfaannarpoq. Aportaanerungajalluinnarporluunniit. Aap. Miki unilluni utaqqilluinnarami. Aajuna. Misilittagartuutut. Aap. Miki immaqa Tunumut uppissimasuuguni aportaaneq nalilerlugu Nuummi frikasteraat taannaasimasinnaassagigaluarpoq. Takanna aningallarpoq Miki Tuuku Sørensen, tallanilu paallugu. Kililaarpoq. Ilaarsimappasikkami. Qeqqani assersuiunnaarnera Nuummiut malugissanerpaat. Ilimanarpoq Miki assersuinermi pingaaruteqarpoq Nuummiunut. Aammalumi saassussinermi. Ilimanarsinnaavoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit 10 sinnilaarlugit taamaallaat amigaataasut tamarmik 15-eraaqqallutik. Ajugaasut finalimut angussinnaanermut periarfissaat annertusingaatsiartussaalluni Mikkel Ostermann isertitsivoq. Taamaalillunilu Norsaq HC uani unamminermi siullermeerluni siuarpoq. Mikkel Ostermann isertitaasut pingajuat. Taatsiarpum Villadsen taarserlugu UC Ole Christian Fritzen maannakkut Nuummiut isertippaat. Nuup maanna 16-iinnarnik taama oqarutta isertitsiffigineqarneranut Taatsiarpum Villadsen pissutaaqataalluinnarpoq muminnissaq sioqqullugu annaassisaqattaartupilussuunikuugami. Uani unamminermi målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqarlutik Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsipput. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taanna iluatsinngilaat. Taavalu Nuuk angummateqqissinnaavoq. Kisianni soorluuna paatsooqatigiillattaalaareersut Norsaq HC-p taama malinnaatigilerneraani aamma Nuuk stresserteqqajaaleramikku Norsaq HC-p. Soorlu uani. Ei, minutsit marluk anisitaasissaassooq. Tassalu uani unamminermi siullermeerluni Norsaq HC målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Aqqaluka Otto Reimer isertitani siulleq isertippaa. Pingaaruteqaqisoq. Assut. Imminut pilliutigalunaajuna isertitsivoq. Tassa Nuummiit Miki Kuku Sørensen anillannera malinnaatsiarpasilaarpaat. Immaqa piareersimalersoq. Suu. Takanna piareersimarpasippoq. Naamik, suli talluni suli takanna tigummivaa. Immaqaana kilersimasoq. Tassa ullumikkut aatsaat taama immaqa sivikitsigissumik unammisumik isiginnaaqarpunga. Sukkaq pissanganarnermik. Tvivlsskifte. Tigummineqarpoq. Oj. Aamma minutsini marlunni anisitaariaannaavoq. Arsaq pinnagu timaatigut tigummigamiuk taamaalilluni minutsini marlunni anisitaanermi aamma aatsaat kinguneqariaannaagaluarpoq. Kisianni aamma soorlumi Knud Skiftip. Aajuna. Aqqaluka malinnaanerani talia parnaaqqannguatsiarami. Aap. Ammut nusullu. Minutsit arfineq-marluk. Arfineq-pingasut amigaataapput. Nuummiut una isertissimasuugunik aamma qiimmallaatigisimasuussagaluarpaat. Taavalu isertissagunikku Norsaq HC-p alloriarneq angisoorujussuaq. Armstrong oqartarnerat. Suu. Taakani talerpimmiititaqartillutik. Taanna ingerlakkaangamikku assut iluatsikkuminaatsittarpaat. Immaqa illuatungaatigoorlugu pitsaanerissagaluarpoq. Inuujuk taamatut oppresserfigalugu. Nu skifte. Nuummiunut qiimmaallattaassagunarsivoq una. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Nuummiullu arsartumik ataatsimik suli ikinnerupput. Tassa minut 23 ingerlaneranni Nuummiut tallimariaannarlutik isertitsinikuupput. Inuujuk Ostermann Søholm. Vinkileqarpianngitsuminngaanniit ilumut pissilluni isertilluataavippaa, kusanartorujussuarmik inissippaa arsaq. Aajuna. Assorujussuaq. Ukiut tulliit. Ingerlaannarlu aamma Nuup arsaq isertippaa. Takunngitsoorpara. Sorleq isertitsinersoq. Målinik kiassutaasoq taamaalilluni ataasiinnaajuarsinnarpoq. Nuummiut arsartuit tamarmiuleqqinnikuupput. Systemi ingerlataat qanoq naggaserneqassanerpa, taakunga isuanungaasiit. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu assersuisoqarsimasoq. Saamiittarminnik isertitsigamik. Taamaalillugu arsap apuunniarnera iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Inuujuk. Eqqaaleruttorlugu aatsaaginnaq Inuujuk. Ukiut tulliit malinnaaffiginissaa assorujussuaq pissanganarpoq. Inuusuttunnguaq pikkoreqaluni ukioq manna inersimasuni peqataasoq. Uusi. Nuummiunut pingaaruteqarluinnartumik annaassivoq. Nuummiut una isertissinnaasuugunikku qiimmaallaatigisorujussuusinnaavaa aamma. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Naligiinnassagaluarpata unamminerat aallarniutaasut pereerneranni målit isertinneqartut pointit allallu kisinneqareerpata aatsaat kikkut finalimut anngukkumaarnersut paasinarsiumaarpoq. Naligiinnassagunik suli tamarmik finalimut anngunnissamut periarfissaqartussaapput. Apeqqutaalluni kisianni aamma Nagdlunguamut qanoq ingerlanissaa uku arlaat. Ai. GM pissanganarsiartuaaq. Nuan. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Muusaraannguaq Ostermann Søholm immikkut paarineqarpoq. Miki Tuku Sørensen isertissimavoq, takanna talluaa matsisoqarpoq. Nateq aallarterneqalaallassooq. Tassalu minutsit sisamaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Muusaraannguaq Ostermann Søholm isertitsivoq. Unamminermi sisamassaa isertitat isertillugu Norsaq nittarneqartippaa. Pingaarutilerujussuarmik isertitsivoq. Norsaq HC Nuummut ajugaanikuunngisaannarunarpoq inersimasut unammersuarneranni. Nuup aamma ulapippassaartoorpoq. Eqqaamanerlunngikkukku aatsaat siullerpaamik Norsaq HC Nuummut ajugaassaaq uani unamminermi ajugaassagaluaruni. Tassa kisianni minutsit pingasut sinnilaarpaat suli, assammik arsarnermi målit marluk amerlanngillat. Taamaattumik suli Nuummiit angummannissaminnik periarfissaqarput. Miki Tuukup iseqqinnera assersuinermi ingerlaannaq sunniuppoq. Unitseqattaartorujussuanngorpaa Muusaraannguaq Ostermann Søholm. Kisianni nuannannissamut suli siusippallaalaarpoq. Målit pingasuugaluarput kisianni pingasut. Suli minutsit pingasut aat. Minutsit pingasut inulaarunarpai. Aap. Nalunaaqutaq unitsimmassuk sumut killernissaq takunnginnakku. Tassa arlaannik kukkujallannerit nalilipilussuusaramik Nuummi aamma suli angimmannissaminnik periarfissaqarput. Aammalu ulapilersoorpallaarlutik isertitseriaassagunik iluatsinngitsumik. Aap. Taanna. Norsarlu isertitsissaginnik taamannak. Suu. Kisianni tassa måli sisamat angullugu Norsaq. Minutsit marluk sekundillu 43. Aap. Måli pingasut. Nuummiit. Ai. Uusaraannguaq Ostermann Søholm assut assiillualaavissarpoq uani. Knud Madsen appakaallualaavissoraluarami. Tassa ukiut arlallit Muusaraannguaq Ostermann Søholm Danmarkimi najugaqarnikuuvoq. Nuuk 18-aartillugu aappassaani isertitsivoq. Minutsit marluk sinnilaannguarpaat, aakakkua, Norsami arsartut marluk immikkut paarivaat Mikkel Ostermann. Ai, pissanganaq. Minutsi ataaseq sekundillu 30. Norsaq HC målinik marlunnik siuaqqalaarpoq. Muusaraannguaq takanna assut sulilluarpoq. Assersuisuni. Ui! Pingaarutilerujussuarmik. Norsaq HC-p målimiittua. Nukitsoq Søholm annaassooq. Minutsi ataasiinnanngulerpoq. Tassalu Norsaq HC ajugaasussanngoqqaarpoq. Aqqalu Frans isertitsimmat. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Niki Jonsenilu aportaavoq. Takanna Norsarmiut nuannattorujussuupput, pissartanngortuusiinnarput. Suu. Takanna. Angusaq angisoorujussuuvoq Norsaq HC-mut. Ingammik unammineq immikkoortoq siullermi mål sisamangullugu kinguarsimapput muminnermilu målit pingasut kinguaqqasimallutik massakkut målinik pingasunik siuaqqapput. Unammersuarnerit sioqqullugit immaqa ilimagineqarpallaarsimassanngikkaluarpoq Norsaq HC-p Nuummut ajugaasinnaanissaa, kisianni unamminerit siulliit takoreerlugit una tupaallaataajunnaarpoq Norsaq HC ukioq manna assut piareersarluarsimalluni. Inersimasut pissartanngorniunneranut sassarmat. Tassani Norsaq HC holditut ilagiittut assut imminut ikioqatigiilluartaramik. Arsarluarnerpaaq. Asikkia. Muusaraannguaq imaluunniit Nuka. Nuka. Uanga nukarleqatigigakkit immaqa Nuka. Naa. Oi, ajatippoq. Knud Madsen minutsit marluk anisinneqarpoq. Norsaq HC-lu. Jens Bangep assorujussuaq naveerpaa, assortuuttupilussuupput Nuummiut paarlatsissamaatiminni. Taakku Norsarmiut arnartai. tullinnguullutik unammisissaagamik qungujulaannguit. Sekundit 32. Inuujuk Ostermann Søholm. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Aasianni nuannaartoqassaaq, qularnanngilaq. Qummoroortarput tamassa. Sekundit quliunnaarput. Tassalumi unammineq. Naavoq. Kisianni 3 metereqqaartussaassapput Nuummiut. Iligiittut Norsaq HC ajugaapput. Ilumut assorujorujussuaq ikioqatigiillaqqipput. Arsaqatigiillaqqillutillu. Miki Johnsen isertitserianngiinnarpoq, tassalu Norsaq HC ajugaavoq 22-eraarluni. Nuuk 18-eraartoq, muminnermi Nuuk aqqanileraaqqalluni siuaqqagaluarpoq. Norsaq HC arfineq-pingasoraartoq. Taavalu tassa erniinnannguaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut KNR2-mut aallakaatitsineq nuuttussaavoq, arsarluarnerpaamik toqqaaneq ingumaanngitsuussagaluaraanni maannakkut KNR2-mut nooreeraanni taanna tamaat malinnaaffigineqarsinnaavoq. Taavalu unnuussinnera KNR2-kkut assammik arsarluni unammersuarnerit malinnaaffigineqarsinnaallutik. Eqqaamallugu aamma qallunaatuanut nuutsinneqassammat kalaallisortaat nipaqannginnami. Arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tararara. Norsaq HC-minngaanniit nummer 3, Musa Rønne. Tupinnanngilaq. Sulilluartorujussuuvoq assersuinermilu saassussinermi. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanngaanniit kipigallarparput, unammisussat tulliit piareeriarpata KNR2-kkut aallakaatitsinerput nangikkumaarparput.